Lero aboni kalindo abweranso pano panyasa voice box pamene tikufuna kuwauza mtundu wa Malawi kuti munthu wandale amakonda kunena bodza chikhalirenicho chilungamo akuchidziwa. Iwowa akunena izi pamene akuyika maganizo awo pamene analankhulira Timothy Ntambo ku msonkhano wa Alliance for Democracy AFOD umene unachitikira ku mzinda wa Lilongwe kwa Chisabo kumeneko pa 1 May 2024. Ndi iwo akunena kuti zonse zimene ananena Timothy Ntambo pa msonkhano umene uja zokhudza mmene boma la Chakwera likuyendera zinali zinthu zoona zokhazokha, koma mwina pena pake zikhala zovuta kuti Amalawi awakhulupirire chifukwa choti message imene ija yabwera nthawi yolakwika, chifukwa choti mmene anali mboma muja mmene amasapota Achakwera ndi pamene iwo aja adakadzuka ndikunena kuti yayi Achakwera pena pake boma lawo silikuyenda bwino, koma alikira nthawi yonseyi mpaka na pano kuti adachotsedwa unduna ndakubwera pano tsopano kumana kuti yayi boma silikuyenda bwino, chimene chikupangitsa Amalawi ambiri kunena kuti kodi Timothy Ntambo akuna chilungamo kapena iwo wamwina angowawira mtima chabe kuti adawachotsa unduna. Nditi ndikhali limodzi pano panyasa voice box kuti timve kuti aboni kalindo akuti bwanji modo yawo yalero pa 2 May 2024 pano panyasa voice box. Munthu amene ali opepera amasankha kusanena chilungamo, koma yekhayo amene ali ochenjera komanso omuopa Allah ndi Mulungu kapena Mulungu amasankha kunena chilungamo, chifukwa chilungamo ndi chimene chimawombosa, chilungamo ndi chimene chimamasula. Andale ambiri kuno ku Malawi amasankha kusayima pa chilungamo, koma chilungamocho akuchiziwa. Chifukwa tuzingati chimozimozi m'Baibulo amatiphunzitsa kuti kodi pa tsiku lomaliza Mulungu akakakufunsa kuti iwe ntakutumiza pa dziko lapansi unapanga chani, kodi inu mukayankha kuti chani? Ndi chimozimozinso andale ambiri amasankha kuti asamanene chilungamo pamene ali mboma, amafuna kuti malo mwakuti amuthokoze kapena kumusangalasa Mulungu amafuna amusangalase munthu. Chimozimozinso ku sukulu ankatiphunzitsa kunena kuti A times A ansala yake ndi A squared, koma yankho lomwelo kapena funso lomwelo munati mumfunse wandale kumufunsa kuti kodi A times A ansala yake ndi chani, sakuyankhani kuti ndi A squared, akuyankhani kuti A times A ansala yake ndi aksa. Izi ndi zimene amapanga wandale akuziwa kuti ansala ya A times A ansala yake ndi A squared, koma iyeyo asankha kukuyankhani kuti ndi aksa chifukwa samafuna kunena chilungamo. Izi zimene zachitika zulo kwa Chinsapo ku UNICEF ground kumene kunali chipani cha Ford chimene chinakoka anthu ochuluka, chifukwa anthu ena amaona ngati zipani zawo ndi zimene zimakoka anthu, komanso kumene kuchataonako palibe amene walandira ndalama. Kuchipani kusonkhano moja kunabwera anthu ochuluka kwambiri, koma funso likhale lonena kuti kodi zimene amanena Ntambo zija ndizoona? Muziona kuti zimene amanena Ntambo zija ndizoona kuti Amalawi tikuvutika, Amalawi tikukhalira mphati, Amalawi achinyamata ntchito zikusowa, zinthu zidakwera, fetereza kulibe, chimanga kulibe, zonse zija akunena Ntambo zija ndizoona, ndipo pamene paja palibe chimene chanama iye. Komano mwina nkutheka kuti Amalawi sakumukhulupirira Ntambo uja chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti pamene iye anali mboma anangokhala vyende ndikumango bakira kapena kufuna kumusangalasa Chakwera. Tiyeni tonse andale amene mumapanga andale ino, amene mwasala mu tonse Alliance, amene muli mu DPP, amene muli mu UDF, amene muli mu AFOD, nonse amene zipani zonse tiphunzire kunena chilungamo, amene muli mu UTM, amene muli mu PP, muzinena chilungamo, chifukwa siku lanu la 40 lizakwana monga mmene lamkwanira nzanu uja Timothy Ntambo. Timothy Ntambo kuti ni nyamata so energetic, komano nthawi imene analiye mboma sanayime ndikunena chilungamo, chifukwa akanakhala kuti mboma muja ankanena chilungamo kumamuuza president
kunena kuti kumalawi kunoko anthu akuvutika, ntchito zikusowa, abizinesi akuvutika, ngakhale mavenda amene akuvutika ndi zinthu zawo, azimayi kumaphwanyiridwa nthochi zawo, ena kumamangidwa chifukwa chogulitsa malonda mu mzinda wa Lilongwe, wa Nzuzu, wa Blantyre, wa Zomba. Akanakhala kuti akunena zimezi ali mboma lero lija mmene amapita ku ground kuja kumakalankhula ku msonkhano uja kumene kuja kukanakhala anthu ngululu zoopsa. Ndi madabwa nanu inu ayandale mmafuna muzimunamiza president, komanso president yo amafuna azinamizidwa chifukwa wandale kumuuza chilungamo amadana nawe. Koma ziwani kunena kuti china chilichonse chili ndi nthawi yake ndipo aliyense ndi wofunika. Lero mwaona tsopano zaka 5 mmazoona ngati ni zapatali zija kwa salatu mezi yochepa, ndipo posachedwa pompano mwamba kuafuna anthu. Munthu wina aliyense ndi wofunika, ndipo ife pamene tili atsogoleri tikuyenera tizinena ndi kuyima pa chilungamo, chifukwa ngati sitiyima pa chilungamo mawa tizatengedwa anthu abodza. Anthu ambiri alankhula za Timothy Mtambo, anthu ambiri ang'ung'uza, koma mukaziona zimene akunena zija zonse zija ndi zoona. Komano zabwera aterong'o awa, zabwera nthawi yolakwika, chifukwa akanakhala kuti nthawi imene anali mu Tonsi Alliance, nthawi imene anali minister, ankanena zimene zija ndikumamuuza point blank iye uja ngati activist, kumamuuza Chakwera ujayo chimozi. Lero amene uja ali hero. Koma anthu ena akhoza kumachita misinterpret kunena kuti akulu aja alibita chifukwa chokuti anachosedwa uminister. Akhoza kuzichita defend, akhoza kulankhula motani, koma chifukwa chonena kuti ali mbomamo sanalankhulepo kanthu za mavuto a Malawi, sanayime ndi Amalawi akhoza kusamutenga seriously. Kumene konso kuli anthu ena andale amene muli mu Tonsi Alliance, kuphatikiza inu achilima, kuphatikiza inu achakwera, kuphatikiza maministers nonse a mu Tonsi Alliance, komanso mapartners. Kodi funso likhale lonena kuti kodi 2025 mukapita pa ground muzikauza anthu kuti chani? Chifukwa funso ndi limenelo. Ndipo panopa mukupanga maminzi onse othekera kuti zisankho zikuberazi muzabere komanso muwine. Kodi mukabera ndi kuwina osabweresa a conducive playing ground kuti anthu akavote mwa chilungamo, muzikalowa mbomamu kuti muzikapangamo chani? Popeza inuyo mwalephera. Andi panopa ndikufuna ndinene pano mosabisa monena mwa chilungamo, ngati kuli boma kapena ngati kuli president amene wakhala the worst ever in the history, tikawatenga amalemo akamuzizimo awo use mutendere, tikawatenga Bakiri Muluzi, tikawatenga Bingwa Muthalika amalemo zimu awo use mutendere, tikawatenga Mai Joyce Banda, mai amene anayesesa pa 100 days yake ndikukwanisa ngakhale kutumiza nyemba chimanga ndi mpunga ku Mozambique anzathu atavutika. Tikawatenga Professor Arthur Peter Muthalika ndi awawa alero wawa plus Sadiq region yonse, the worst president ndi Lazarus Chakwera. Izi ndikulankhula mopanda mantha muziko langa, ndingolankhulamo chifukwa ndi ziko la democracy limene lili ndi ufulu, limapereka ufulu kwa anthu okuti azilankhula zokhuza ziko lawo. Ngati kuli munthu osamva, munthu amene ali ozikonda, amene wangobwera kuti azangotafuna makobiri, azizapita ku holiday ndi anache ndi mkazi ache ndi azibale yake, ndiye ndi Lazarus Chakweratu. Ndiye funso ndionena kuti inu amene mukukakamira mu Tonsi Alliance, nzanu utundu uja chakufa chihana mwanache Enoki wachokamo, anachokamo, ndipo statement yacho wanena point blank zulo kuti watulukamo. Inu enanu amene mukukakamira mu Tonsi Alliance, mukabwerera kuzipani kwanu muzikanena kuti chani? Mukauza anthu kuti kapena enanu simunali oyimba bero, munali pakali yala, muzikauza kuti chani? AUTM amafunde kayati ndinu andani, muzikauza anthu okuti chani? Bora tu Joyce Banda wapangisa songano wache kuna Ncholi, wina wapangisa ku 23, zolinga zake sitikuziziwa kuti kodi izite comeback, koma ena anu mwasalira momo mukutafunabe masoseji,
mukudyabe mitanda ikuluikulu imene imakhalira mtanda wa nsima ya mkondole, mtanda wokuti kuudya ukhoza kugwa nawo. Mukudyabe mitanda yokula yaikuluikulu ngati ya nsima ya mkondole. Mukufuna 2024 kapena 25 nthawi ya kampeni, muzizawuza anthu kuti chani. Chifukwa mukaonatu boma ilili padakali pano pa chimene lapanga create umphawi ndi cholinga kuti azabere zisankho. Anzanu akukutakatani momo inuyo atonse alliance ma partners. Nzanuyo MCP yo akukutakatani momo kumakumeza nipopeza iyeyo ndi ng'ona. Inuyo aosusa zipani zosusa. Nzanuyo akukutakatani wachita create umphawi. Tikufuna apapa tipange puzzle, disco puzzle. Anthu aone bwinobwino kuti kodi puzzle imene ndikunena iyi ndiye itiyo. Mathematics, arithmetic imene yapangidwa apa ndiye itiyo. Abale anga ndikuwuzeni njala ndiyoopsa kwambiri. Choncho IMCP ataona kuti ife sitingakawine zisankho, anabweresa puzzle imene tikufuna kupanga pano. Anapanga zotheka kuti m'Malawi muno chimanga anthu asakolole chokwanira by kuwakaniza Amalawi kuti apeze fetereza uja ngati anapezeka odula, komanso ngati analandira Amalawiyo sanalandire onse kuchokera kwa zaka zitatu zimene alamula dziko lino. Chimene iwo aja anapanga ndikusunga chimanga ndi cholinga kunena kuti dziko la Malawi likhale ndi umphawi wazaoneni kuti anthu azikapempha kuboma. Ndi cholinga kuti boma lija lizioneka ngati ndi caring government likuwapasa anthu chimanga. Chimene apanga iwo aja ndikuyisowesa ndalama isamachite circulate, ndalama ili ndi andale. Ndi jamuona MCP akumagawa ndalama m'misonkhano mwawo. Mukaona nsonkhano wawo wa MCP ukumazaza monyasa. Ndipo timuthokoze uja Chihana kuti nsonkhano wache unazaza, koma anthu sitinaone pa nsonkhano paja kuwapasa anthu ndalama. Koma ya MCP akumanyamula maatiki kuchokera nsonkhano tu wakunzuzu, akumanyamula maatiki kuchokera ku Southern Region, kuchokera mu Nchewu Eastern Region, kuchokera mu Lilongwe kupita nawo anthu kumzuzu. Kumene konse ndikumaka apasa ndalama. Nde anachita create umphawi dala ncholinga kuti anthu azikapempha ndalama kuboma kuzera kuntukula pakhomo. Anapanga dala umphawi ndi cholinga kuti anthu azipita azikangongola ndalama kunifi aziyakhululukira. Ndi cholinga kuti aziona kuti this is a caring government. What does that tell you? Zikukuuzani kunena kuti awawa ndi atambwali, kutero kumene ndi strategy yobera zisankho. Ndiye ngati simuona diso lanu patali monga mmene timaonera ena ife ndi maprofeti. Tinanena zana likuta tikuona msogoleri wina activist amene wapangisa press conference posachedwa akukajoina chipani china siku la holiday. Tikamakuuza ni zinthu izi timanena izi sikuti zimangokhala zachamba, sikuti timakhala kuti tadya kokeni, koma timakuuza ni chilungamo. Iyi ndakuuza ni iyi pazo imene ndakuuza ni ngati simuitengera masewera muzatutumukaso. Chifukwa tikubera zisankho sikuyika mmatawa wokha mmagajeti, sikupangisa kuti anthu asalembese mokwanira, komanso ima strategy ena ndi imeneyi akumapereka chimanga ncholinga kuti anthu aziyatenga kuti ndi abwino. Anthu angokhala ziko lopempha basi. Kutoko ilili ndi ziko lopempha, anthu ache ndi osauka amene alibe chimanga, anthu ache ndi osauka alibe makobiri ndi anayika tukula pakhomo. Motero kuti tikamakuuza ni kuti kukasiya, kunsalu kwa kabudula, kunchinji, kudowa, anthu akulandira ndalama zaphamwamwa, kukasungu. Siti kungonena ayi, tikukuuza ni chilungamo. Mulilongwe mu anthu akumachita kumanyamulana mmalole, kumapita mulilongwe mu city center kumakakasha kwa maagenti ati ENM komanso wa Airtel. Ndalama zaphweka kuchokera kuboma la Malawi, koma ukaafusa akunena kuti ndalama tilibe. Born Glinda, the DC, mwana wobopsa kwambiri.